Naki abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende? More nomogoko bori? Ah, mogogeti. Mwanchete ongaro? Mwanchete ongaro? Bono rero etwachire naintwe gosiira na gosindigisa endugu yaito Jeremia Ongaro. Iga akorokwa na Jeremia, more tayari komobwatesia? Lakini esegi tobwate, segi eye is not between Ongaro na oria onde. Oria onde nere nomwana o Matiang'i. Esegi eye tobwate iga ere between Fred Okengo Matiang'i nomonto okorokwa William Ruto. Inwe gaki motake Ruto agwe Matiang'i inche iga? Obo tari obosoku obonene? Nkomobwate simore Matiang'i? Nkobwate simore Matiang'i momweterie omwana oyo oye? Oria onde bakominyokani nere, oria okorenterwa chibese chiaito chi'ebonus, oria okorenterwa chibese chiaito chia SHA, gocha kobasera igaa, iga agocha kobagora bono naende mwebonga aro. Kagocha mwaragera, ebesa eria kegocha mwakora ki? Lakini ekura etokobekera ng'o? Ekura ning'o mokobekera? Egento kia muhimu natete mbatebie, William Ruto oibire chibesa chiaito chi'abana chi'esukuru, oibire chibesa chia SHA, oibire ebonus, orentire igaa abagore, iga emotaete koirania Ruto naende ache koba epresident? Ing'o togwetie 2027? Ing'o togwetia? Onye togwetie Matiang'i, onye togwetie Matiang'i, Matiang'i ngote iga agochia gokwana na Rigathi Gachagua, Akwane na Kalonzo, akwane na Natembeya. Ngote ekero bakobera emesa bakomoboria, Aye notingete bono korwa seino? Ogotinga okwo nakwo oko kogocha tariki ishirini na saba. Tariki ishirini na saba gose okimore matiang'i gose ngweti more ongaro. Ing'o mogwetia? Ing'o mogwetia? Ntagete ki ngoteba harambee. Mwateba one term gose bono mbobe? Harambee! Harambee! Toratiga bari more maatara aria mwensi ninchwe embura yaerire.